Сураҕа суох сүппүт саллаат Төрөөбүт алааһын төгүрүк түөлбэтин, бар дьонун, ийэтин тапталын хаалларан, адьарай өстөөхтөн дойдутун көмүскүү эдэркээн уол оҕо сэриигэ барбыта. Кырыктаах өстөөҕү кыдыйбыт кыраайтан, хайа эрэ дойду буорахтаах буоруттан, аана суох алдьархай Ол суостаах кирбиттэн ыар сурах кэлбитэ, сураҕа суох сүттэ. Сыл ахсын төрөөбүт өтөҕүҥ үрдүнэн соҕотох туруйа көтөрүн көрөбүт, ахтылҕан ырыатын долгуйа истэбит. Баҕар, эн буолуо диэн харааста тыынабыт. Амырыын уот сэрии кутурҕан дуораана билигин даҕаны дуорайан иһиллэр. Бойобуой суолларгын ахтабыт, саныыбыт, кэнчээри ыччакка киэҥ тутта кэпсиибит. Хас биирдии бар дьонуҥ өйүгэр, сүрэҕэр эн мэлдьи эдэргин, өрүүтүн тыыннааххын Хорсуннук хоодуоттук охсуспут саллааккын улуукан кыайыыга тиэрдиспит буойуҥҥун.